Mulai nyen mawitha takuif meu, mulai kuvuka pifui pu mapuche. Kinye wentru piam nyami ni shupu ni winyo tuam ni shukameu kintu yaulu kuyin. Pumalu pefi kinye kuchal, purukei kinye humo inal tu kuchal. Utufi pe pufiti homo peiti kupuka, nye fenchen kechan poni wa alfith. Weni yewiwu ka kure yewiwu, wen shujei nye pichikeche meli pichikeche. Nyelmi pichikeche kupal tuai fini ni monye tupayam pau pi kupuka. Fei kupali kom ni pichikeche monye tupui ka melelu fenchen kechan iel ka umapuigun kinye ni hotum nen tuthwam fi ti kupuka e pushagul muten nyerskei ti homo ni namudmu fei ayenen tufi. Feita al kui kupuka el kui chempieteu chi pichike che. Mankutui ni shuka nyam koni kom kishan iel kuchal kafe. Ai ayuye yaimun fei pimun nen tuthwam fini chi homo ayen tuye klai che pifi ni pu pichikeche. Kithulewei amutui ni shukameu, fei meu kume gulam tufi ni pichikeche. Shupalu antu tiwentru engu kupuka kumel tuigu. Femwechi monyelerpui ti chiwentru ti kupuka engu fei ti.